Le atuan i ka van chimmi te pakhat ah khan Bible ca hi uknak in kalpi lo ahcun a fiang mi te kha mu. Le a ngaingai ti ahcun lengmang mi zong hi khamh timi cu sining kel ah siter khamh sullam hi mu. Tahchunhnak ah ti ah a tla le ka khamh ka ti ahcun a tlak hlan ah ar kha leng ah um. Ti chung i a tlak i ka khamh ka ti cun ka lak lai i a tlak hlan dirhmun ah ka chiah lai. Asi ahcun Jesuh nih vawlei khamhtu ding ah a ra kan ti si ahcun Evi le Adam sual i an tluk hlan dirhmun ah khan Pathian nih chiah ṭhan a khan duh tinak si. Atu ka van chimmi ah khan Adam kha a nupi sual ai hrawm hlan ah Pathian fa bak si. A nupi sual ai hrawm hnu ah sual si. Pathian nih a khamh ahcun Pathian fa si ṭhan lai. Le cu bantuk te cu atu na van ka halmi ah khan vulei Pathian nih uknak kha ser a duh i Biakam Hlun ah Jesuh cu zeizong vialte nak ah pakhatnak peng si. Le Efesa dal khat caang hra kan rel si ahcun Pathian nih a rak i tinhmi cu vulei i a ummi si hna seh, vancung i ummi si hna seh, ni khatkhat ah hmunkhat ah a pumh dih te hna lai i a Fapa Jesuh Khrih cu uktu lu ah a chiah lai ti. Le cucaah Adam sin i Pathian nih uknak a rak pekmi a rawkmi kha vancung a fapa Adam hmadung Jesuh Khrih sinah a pek ṭhan lai i vawleicung sual a uktu Satan hi a lu a rial lai i a tei dih tikah cun Jesuh Khrih uknak tangah a um ṭhan lai. Le mah cu te cu minung an sual caah khan Biakam hlun in atu na van chimmi Pathian mi hna a thimi vialte kha Jesuh hi thihnak zongah hmahruai a si. Zeizong hi Pathian fater thihnak zongah a hmasa bik ding a si caah zeizong vialte ah a hmasa bik Jesuh a sinak langhternak ah Biakam Hlun le bang ahcun thlaithar zong a rak i hamnak cu fater zong a rak i ham i thlaithar zong a rak i hamnak cu Jesuh Khrih hmuhsaknak ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun Jesuh Khrih thihnak hi a thawh hlan paohpaoh ah khan Biakam Hlun zumtu paohpaoh hi ahohmanh thihnak in an tho ṭhan rih lo. Jesuh Khrih thihnak i a thawh ṭhan hlan i an rak thawh ṭhan a si ahcun Jesuh cu thawh ṭhannak hruaitu si kho la lo. Le cucaah mah kha an zumh ning ah khan khatlei kawt in paradis kan hei ti lai maw, cheu nih mithi khua hei ti lai maw ti. Kha biakam hlun i Jesuh Khrih a thih vailam i a thih hlan i Pathian zumbu i a thimi vialte hna thlarau kha mithi khua an um ti si. Thawhṭhannak an nei rih lo. An thlarau kha mu. Le Jesuh nih vailamtahnak ah a thi i zeizong vialte a va tei bak ah khan Peter chungah a va kalmi cu mithi khua khan a va kal le thawngṭha a chim ti an hmuh cu mu. Le khakha zeidah a chim ti ahcun sual hi tei a si cang. Maw vulei cung uktu Satan hi a lu rial a si cang, a ṭhawnnak tei a si cang tiah teinak thawngṭha a chim ti si. Le atu na van chimmi te kha kha Jesuh a thih bak ah khan thlangthar ai ong le a van timi ah khan amah Jerusalem pawng hrawnghrang te kha si lo. Vulei semka in biakam hlun i a thimi vialte hna kha kan Lai holh in mithi khu hei ti ko sih kha an va umnak hmun pakhat ah khan an va um dih tinak si an thlarau kha mu. Le mah cucu a Bible ca kha Mathai kan rel si ahcun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ah khan ti si. A thawh ṭhan hlan ah khan khoika hmanh kal ve rih lo. Jesuh Khrih thihnak i a van thawh bak ah khan Jesuh cu thihnak i thawh ṭhannak hmahruaitu a si caah khuathiang ah an kal ti si le an zumh ning ahcun Jesuh Khrih a thih hlan ah khan kha mithi khua kha hitin hei chim si vulei tangah te ko si khawinak sun mu mithi khua kan hei ti le mah cucu sual ṭhawnnak thihnak sual man thihnak nih a ukmi hna chung khan Jesuh a thawh ṭhannak ni ah khan kha mi vialte hna thlarau kha a kalpi i atu i kan kan tu kan holh si ahcun paradis kan timi ah khan a hruai hna ti khan ruahmi si. Le kha tharlak vawlei ah an umnak kha um ti lo zeicahtiah a thimi hna thlarau an si caah khan thawhṭhannak hruaitu kha Jesuh a si caah nihin ni ah cu paradis timi dinhnak ah khan um i Jesuh a thih hlan paoh ah khan kha kha vawlei tangah hei um sehlaw Jesuh Khrih nih sual ṭhawnnak vialte a tei cang hnu ah a hmunhma kha a va ṭhial ti khan ruah a si.